«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Высокий. Юғары. Высокий уровень. Юғары кимәл. Высокий уровень. Юғары кимәл. Радий Хабиров рассказал, что у него высокий уровень антител и иммунитет к коронавирусу. Коронавирусҡа минең иммунитет һәм ҡаршы тороусанлыҡ юғары кимәлдә, тине Радий Хабиров. Радий Хабиров рассказал, что у него высокий уровень антител и иммунитет к коронавирусу. Коронавирусҡа минең иммунитет һәм ҡаршы тороусанлыҡ юғары кимәлдә, тине Радий Хабиров. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».